during the COVID-19 pandemic and the related signs, we conclude that it is not reasonably possible or likely that the local government elections scheduled for the month of October 2021 will be held in a free and fair manner as required by the peremptory provisions of the Constitution and related legislation. And we go further to find that the scheduled elections are likely to be free and fair if they were to be held not later than the end of the month of February 2022. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo iIEC inoxanduva lokuthatha isigqibo sokuba lubanjwe kusini na unyulo ngoOctober, nanjengoko iza kube iqwalasela banzi iziphakamiso zikajaji Dikgang Moseneke ezimalunga nokuba kulungile kusini na ukubanjwa konyulo loomasipala ngoOctober kulo nyaka phantsi kwezimeko. OkaMoseneke uphakamise ukuba olunyulo luhlehliselwe uFebruwari wonyaka ozayo. Uthi nangona kubalulekile ukugcina inkqubo yeli yedemokrasi, kodwa kubalulekile ukukhusela ubomi boluntu. Nangona ezi ziphakamiso zikajaji Moseneke zingeso sinyanzeliso ngakwi-IEC nokuba le komishoni yonyulo ithathe esiphi isigqibo, kodwa kufuneke sinqamane nomgaqo-siseko weli lizwe. Allow us to retreat so that we can properly apply ourselves to this comprehensive report and document that is before us. Ujaji Moseneke uthi ezi ziphakamiso ziqhutywa ziziganeko ezehle kumanye amazwe ayabamba unyulo ngeli xesha kuqhuqisa ubhubhane we-COVID-19 kwaneengcebiso ezifunyenwe kwinzululwazi. Ukanti izimvo ziyabethabethana kumaqel'ezopolitiko malunga nale ngxelo kajaji Moseneke yokubanjwa konyulo. We are objecting to the postponing of the local government elections. Our view is that the Constitution makes it quite clear that local government elections should be taking place every 5 years. And so a deviation from that would require an amendment of the Constitution. We welcome the recommendations, and we have been on record as the IFP saying that the elections should really be postponed. We understand and we accept the report of the retired Deputy Chief Justice. Ukuba iIEC ilandelele ingxelo kajaji Moseneke iza kufaka isicelo sokuhlehliswa konyulo kwinkundla yezonyulo, kodwa kwangoku le komishoni yonyulo ithi iza kuqwalasela le ngxelo neziphakamiso zayo phambi kokuba ithathe isigqibo ngokubanjwa konyulo.